Доҕоттор дорооболорун, баабын тыыннаахпын. Тоҕуннааххыт, тоҕ кэсэннааххыт диэбит курдук Били астааҥҥы видеор диэбит курдук диэн тылы ынырык элбэхтэ туттуу диэбиппин. Бэйэм нэһиилэ замечайдаабыт комментарий кэлбитигэр онно холбоон көрбүппэр арай араата. Тон диэбит курдук эбит. Жестко элбэхтээҕэр диэбит. Тэнчө Ытынник сис тыллары иин баһаам туттабын. Индия пай, Индия курдук. Ону курдук. Короче, маннык туохтаах өйдөөх анаалаах эмиэ тиийэн кэллим диэби курдук да, эмиэ саҥарар төбө. Дьэ, саҕалыаххайын диигин да. Короче, маннык. Баһаалыста Мин телефоммуттан VPN-ы, Инстаграмы, уосана туох баар социальный сетьтери баҕас тоһоттаран миһаап да диэби курдук. Башы инник социальный сетьтерге киирэ-киирэбин хараам эрэ түһэр тоҕо эрэ. Нырык элбэх видео көрөбүн, хайыбын, рилстар, стористар игин маннык дэлбик көрөбүн бу публикациялары игин. Да барыта дьиэ туһунан маннык туох семейный вайб Индия поэта. Башы ону көрө-көрө олох хүрэҕим ыдьа даайа да бля. Ол дьиэлээбит эрэ киһи диэн аны туоҕум оҕобун жестко ахтабын бу. Ону Оннук туохтар иһин тахалар рилстар типа папа оҕотун кытта олорор индиэбикэ кыыһын кытта олорор онон аата оннук чуватык суол кэһэллэр индиэбикэ көрө көрө башы олох тоҕо миэхэ инник буотаа диэбикин Хадыгын хына дьылха оннук буллаабатта Онтон туох диэн диибин Отору билэрини У-у-у, жесткая стробоскоп Паташи. Там чуть. Так. Вот, онон оннук курдук. Эмиэ түүҥҥү дьуһурство олоробун. Түүҥҥү дьуһурством бүтэрэ чугаһаата, икки күн хаалла. Бүгүн хассын Өйүн уже мин буотах. Биир киһи уже отпускаттан таххар, ол иһин мына уже хайыр миигин уларытар, мин уже бэйэм үлэбэр таххарым. Вот. Онон оннук курдук. Короче, никуда ханаалаах кэлдим. Блядь. Эти көрө-көрө онто иһин лайктыыбын ба. Онтукайым дох Это нейросеть иһин бир хайыр была ди. Хайыр дииллэр этэ. Да фильтрдыр бабатта. Онна рекомендация бар, оннуктар айталыр билар. Аны хаяммын хоруйан атын туохтары постар егин баттыхатыыбын игин араас күлүүлээхтэри игин диэн курдук игин ара этиһиилэри игин та лайктыын хатыыбын блин битна Айаны. Бүгүн оҕом үчүгэй баҕайы туох телеграмҥа туох кружок ыыппыта. Дьесакка тугу гынныгыт диэн маамата ыйытар Буква үөрэппиппит диир. Буква Ю үөрэппиппит диир. Уже билэр этим ол букваны игин диир. Аны маамата этэ кытаат бириэмэм бүтэн эрэ маны кружок чик-чик-чик-чик бириэмэтэ бүтэн иһэр буолла. Ону хаан бүтэгэ пока эрэ диэн кэбиһэрбит. Ваше жестко. Вот. Троскола. Десята отру бүтүөхтээх. Отур, кстати, выпускной иннеммит е десакка. Ваше. Аккадалах. О, онно эмиэ хаччы Тэнчө оҕо туһугар ытын мөлүйүөн даҕаны ытын мөлүйүөнтэн тахсаны да барыахха буолла Олох биирдэ бэриллэр диэн баран. Уонна оскуолаҕа барарыгар эмиэ билигин мал-сал айкыы Олох аны аны үөрэбин эрэ буоллаабыт да ол да буолла хүрэх ыдьар хайдах буолуой бастыы кылааска баран адаптациятын хайдах ааһыый айкыы мин бастыы кылааска. барарбын ол бэҕэһээ курдук өйдүүбүн. Үчүгэй баайдык маннык биир киһи кытта туруоран биспиттэр. Билиҥҥээҥҥи өйдүүбүн ону. Үчүгэй баай кып-кырыһыабай кыыс. Чоҕулуччу баран кыыс да кыыс. Люда Тен диэн. Баар ким эрэ билэрэ буолаарай. Одноклассниктарым баар көрөр буоллаххытына бирибиэттэрим Павловскайдар. Бастакы кылааска кэлбит сибэккилээхпит диэн булаабыт да наһаа көстүүм, рюкзак им бата. Рюкзак нахуя рюкзак ылар этибит, кстати, бастакы кылааска барарбытыгар. Им биир үөрэммэккин бытта бастакы Типа ознакомительный диэн курдук барыларын кытта билсиһэн бараҥҥын дьиэлэ алаамматта. Ан рюкзактаах, бля. Тэбэкки за хуй с ним, понятно, что говоря, Биэрдин мэ. Махтал, ча давай. Хуахта, бля, рюкзак, рюкзагиҥ тэтэрээ диэн боҕотой, нахуя. Аны оннук курдук ото бастыы кылааһым чуй этэ. Онтон иккис кылааска туохха барбытым? Детский приют Майаҕа. Хаҥаласка Майаҕа. Иккис кылааһы онно үөрэнэн э иккис кылааһы Паасыга үөрэнэн саҕалаабытым. Онно октябрь ду ноябрь ду ыйга уже Майаҕа илдьибиттэрэ приютка. Ол онно илдьибиттэригэр вахуй ыллаабыт да вычеканик киһи. Хаҥа оскуолаҕа кэллим, бля, пиздец улахан оскуола, икки этээстээх, э, үс этээстээх этэ. Моя началката хайдах этэй? Диэбикким. Пиздец улахан, короче. Тахайыахпытыттан үөрэнэ аҕалаатаам дэ. Аны оскуолам пиздец күлэ. Майа түгэҕиттэн майа ортотугар дылы кэлиэх хараана этэ. Хим балачча да. 2 километр курдук үс туда же. О, бля, хасырда бейде хаамы. Аны кыһынын пиздец дуай. Бу потарха дьоно рюкзакпыт бэйэбит ааҕаччынна газ да газ. Айку, дьонно үчүгэйдээх күннэр ааспыттара дьэ. Ынырык махтанабын ол оскуолаҕа баһаамы үөрэммитим онно. Баспытааталларбар жестко махтанабын эмиэ баспытааталларым эмиэ туох этэй дьиэтээҕи үлэ оҥорорбор игин жестко көмөлөһөллөр да вообще. Это биллэн турар любимчиктара это мейдин киһиргээбит аайы да. А ты еще бы это Үлэһиттэри кытта тэҥҥэ үлэлэһэн, маны оҥор диэтэхтэрин оҥорон иһэн диэ курдук этэ. Уборкаҕа тахсан хаар күрдьээн. Хаамыы үчүгэй баспытаатылын Геннадий Михайлович уонна Анатолий Иванович уота таххан уолаттар эрэ этэ. Хассыырда Хэттэни э хаста алтаны алтаны отут ааһыыта алтан аарга диир. Подъем турабыт голый торс ыстааҥҥа атын туох баккыгын кэтэҕин уонна таһырдьа сүүрдэ тахха нахаарны хунаан вообще дьике буолааччы все вот уонна все туох баар этэй Үһүс кылааска ханна тиийбиппин диэки курдук да. Үһүс кылааска үһүс кылааска эмиэ паусыйга үөрэнэн хаҕалаан испитим. Онно эдьиийим кэлэн ылбыта. Хатаска үөрэнэн ылбытым үһүс кылааска. Үһүс кылааска онно дьэ үөрэнэн эмиэ хаҕалаан иһэммин охсуһаммын үүрүүлээбитим буолаахтык хайдах. Та короче туохтан арыһалтаан бараабытым. Эмиэ дөптөрө паусыйга тиийэн кэлбитим. Паасыга эмиэ үөрэнэн иһэммин монтуул буппут, онтукайын иһэн тахсыбыта. Подозрение на туберкулез дэннэр үүрээспиттэрэ это. Онон хаптаҕайга тиийбитим. Видишь путешествие диye. Хаптаҕайга тиийбитим. Хаптаҕайга тиийэн бараммын, онно үөрэнэн бүтэрэбин. Сайын төптөрү Паасыга кэлэбин, маамам кэлэн ылар. Онно сылдьабын. Онтон төрдүс кылааска эмиэ Паусайга үөрэнэн саҕалаан иһэммин Бөкөҕө тиийэ аалабын. Эмиэ интернат. Это. Эмиэ интернат. Аны ол интернакка улаана Хаҥа дьылга Так, хаҥа дьылга дылы үөрэнэбин. Каникуллуур Это паусыга. Уонна хаалаалабын. Чахал диэн бараммын срифтаалабын, короче, ыла кэлбиттэр. Вот, онно паусыга дальше үөрэнэбин, төрдүс кылааһында бүтэрэбин. Это. Төрдүс кылааһында бүтэрэбин, выпускной уоппут иин бараабыта, кстати, банкетты ыһыртахпытына. Наһаа баайтык туох дииллэр этэй? Вальсты ыһыртахпытына уопу бараабыта, онон аккордеонунан, э, баян. Баянынан баачтаабыппыт иин. Башы чокка это. Вот. Ол кэнниттэн сайын каникул булаайбатта. Ол каникулга миигин Майаҕа лааҕырга дьаллар. Заебал. Блядь, пиздец путешественник эбиппин Майаҕа эмиэ ол, ол же приюкка лааҕыр это. Сайыҥҥы лааҕыр. Онно тусигин аһартахпына биир Павловскайдааҕы эдьиий баар этэ Оксана диэн. Ол эдьиий буллаҕына давай миин кытта туохха Рассолодаҕа барыс диэтэ Интернат баар диэтэ, онно үчүгэй баай диэтэ. Ата давай диэтэ, бардым диэн баран мин кэлбиппэ э Эдьиий Оксана ол баран баспытаатыллар иҥгитэ кэсэбит быһылаах, хэп хорошо диэн бараннар ол Рассолудар ибиттэр быһылаах. Рассолудалар сентябрьга биһиини кэлэн ылаллар. Э, август бүтэһигэр. Батта. Онно бам Тиийэбит интернакка биир этээстээх эргэ уай интернат ханнар онно бөһүөлэк түгэҕэр турар иин диэби курдук өрүс кытыытыгар иин диэби баар. Онно ону ол онно оллааны хайыыбыт Аха үөрэммиппин. А, эмиэ хаҥа дьылгылы үөрэнэбин, кстати. Эмиэ хаҥа дьылгылы. Аха, сентябрьтан Бэһис кылааска онно киирэбин. Хаҥа дьылга да үөрэнэбин. Эмиэ ол же интернакка барабын, Майаҕа. Приюкка. Каникуллуу ырыттахпытына биир солидный баай чүөчэ киирэн кэллэ. Эттэн эргэ эт кырдьаҕас соҕус Акулина Афанасьевна диэн. Этте. Да, уолата дороолорун иһин диэтэ. Дорооло иһин. Биһини кытта хаҥа интернакка бассаҕыт да иһин. Уһун киэҥэ толкуйдаабатыбыт это толкуйдуохпут диэтибит короче. Ол кини буоллаҕына күнүс биир чааска кэлэн барда быһалаах этэ. Чэ, толкуйдаан диэн баран барда. Ол барбытыгар толкуйдуубут аны биир кыракый уол этим миигиттэн икки игин сыл балыс уол баар этэ. Тимирбек диэн, Тимур диэн. Салиддинов Тимирбек баар көрөрүм буолаары дии курдук. Эмиэ үчүгэй уол ааттаммыт быраатым дии курдук. Ол киһи буоллаана туох диир? Аны хайыыбыт иин диир. Бэппин диир Онно тугура тупигына хаттахпытына Дьэ, Тимир көрбүппүт арай уже кэлэн олороллор. Олороллор. Чэ, малгыта хомунун бардыбыт дииллэр барыта. Абаш Туох бу хомунабын малым суох булла. Тэ хыбыс симиэнэ туора үрүкзээк туора мал кыракый таҥас сап баара буолуо. Тэ ону хомунан бараммыт фермер массыынаҕа бараҕан бараммыт гаас буллаҕа. Э, фермер охотник охотник диэн массыынаны билэр булаайа. УАЗик гынан баран аҥаардаммыт диэн курдук. Тагаас. Пидде сорайнаатыбыт балтааха тиийдибит. Интернет диэтэхтэрэ биһиэхэ батта. Интернет а малбытын ыллыбыт онно үрүзээппин иһигэн бараммыт муну үрдүк бай кирлиэс барт. Ол кирлиэһинэн тахсан иһэн төбөбүн көтөҕөн. Ону мухун ба ону надпись тур. Балыктаахский детский дом номер 8 диэн батта. Ровно батареям холбонной. Короче, оннук-то. Ас хата диир буллаамҥа. Бастаатылга эй, туохха Акулина Афанасьевна директор буллаҕай. Директорга тэһэ бу. Ас это интернат диэбит типа. А то интернат буолах что ли? Эс детский дом диэн хуруктаа. Уже иһин өйдөөх аналах киһи буллаам диэбит. Детский дом диэн бата хата албыннаан дьигэлээх диэн диэн булла. Это ол кэллэхпит да кэллэхпит дигэ таптыр дьиэттэр булла түүннэрэ батта. Биһэн түүн түүн уонга э уон бииргэ кэллүү баатараата. А киирдибит биһини разы мать темы изолятор кэһимээстилэр. Изолятор диэн отдельный икки миэстэлээх хос булла диэбит. Онно химээстилэр охранник олордон аастылар. Бүт бүтүрөбү Никитин бүт бүтүрөбүш. Баар эмиэ көрөрүм буолаарай дорообо. Бу Онон олордон мислэр биһи вообще не в понятках. Аһата гин иттилэр ону уһун да уһун маннык көрүлүр. Биэһинчэ метр курдук көрүлүр эбитэ. Ол көрүлүрүнэн хааман маннык хостоп тураллар. Тык-тык-тык-тык шахматном порядке. Ну хааман маннык тула түүн көрөн була тук-тук-тук-тук туора-маара. Да оннук оҕолор сыталлар батта. Көрөн бараннар. Ужас киирэтин курдук алмастан диэр бу. Аһаал олмохун көрөн бааталлар. Тугура тугура кестеллер ем руска. Вот, оннук курдук этэ, короче. Тиэммит аһыыбыт, онно төптөрү ол же көрүдөрүн аһыыппыллар. Аа, не пук-пук-пук эме көрөп, аба бля, дискутталлаах. Хасы күнүгэр изолятор өҥөйөллөр ыйыммытта кэлэннэр. Биһи да уппа изоляторга онтон тахса барпы. Неделя курдук тахса барахпыт. Кэлэн өҥөйөллөр ыйыммытта. Онтон да тахсан бараммыт билсэбит буллаҕа. Соппуруун, Женя, Степа, Люба, Туяра, Ага, Флора, сигимнээх баалар этэ. Чэ, инник Янка хос персонажтары даан хаатылаабыппын. Кэнники ол кэнниттэн тон детский домҥа тэһин үөрэнэ улаатахпыт дьабытта онно. Уже бэһис кылааска онно балтаахха үөрэнэ киирдим да. Бэһис кылаас саҥа дьыл кэнниттэн буллаадьыбытта. 15 октябрь э январьга онно үөрэнэ киирэбин. Пыш, сразу үөрэнэбин. Адаптацияны нэһиилэ ааһабын башы олох Ньиэрбэ бөҕөннөн. Аны туох ба. Хаҕа киһини тоборо буолан көрүөххэ наада буоллаҕа Пыш, оккон көрөллөр, хайыылар Бля, десите. Блин, хата кимнээх, хата үчүгэй доҕотторум. Уотта бааллар. Одноклассниктарым, тон болтаахтаах одноклассниктарым көрөр буоллаххытына, дорҕонноох дорообо. Ахтабын, баарбын. Если что, группа баарбын хуруйаарын уолаттарын Вот. Онно өссө туох баар этэ. Онно сэттис кылааска миигин сотниковтар дьиэ кэргэттэрэ туохха опекунствоҕа ылбыттара. Приемная семья. Вот, онон оннук курдук сэттис кылаастан приемная семьяҕа улааппытым. Сэттистэн 11-ка дылы онно олорбутум. Наһаа үчүгэй дьиэ кэргэн этэ. Үчүгэй улахан саастаах уже ыаллар буоллаҕа дьэ да оҕолоро уже бары улаатан барбыттара. Иһин биир дьиэни-уоту көрөр-харайар киһи наада. Ол иһин миигин оттон эдэр эрчимнээх ыччаттан ыллахтара дьэ да онно дьэ хотон көрөөһүнэ от мас диэби курдук бата сайын оттооһун сааһын мас мас мастааһын күһүнүн муус ылааһын ынахтары көрөөһүн диэби курдук ынаҕы ынаҕы ташкыннарарга игин диэби курдук дьэ онон оннук курдук оттон сэттистэн 11 кылааска дылы 4 сыл уопсайа 5 сыл буолар буолта 5 сыл устата онно иитиллэн улааппытым 18 сааспар дылы вот онон оннук курдук төрөппүттэрбэр иитиэхтэрбиттэрбэр улахан махталбын тиэрдэбин миигин маннык курдук киһини улаатыннаран таһа билигин билигин холобура оннук же интернаттарынан тусигынан дьүтүнү доллар билээт туох киһитэ буолбутун биллибэт буллаа дьабытта ол же холобура дьүддоҥгайын хаалбытын доллар билээт туора аргыттуу туора наркоманду таксикоманду туора чак туха туох киһи буолан тахсыбыт буолуом этэ батта киһи да киһи да диир ыарахан быһалаах батта вот онон оннук курдук доҕоттор школабын бүтэрээт колледж культураттан үөрэххэ туттарсыбытым Онтук эм ваша отдельная история. Ону кэпсиэҕим өссө. Аныгыс видео. Чэ, онон оннук курдук. Оскуолам түгэннэр инник курдук. Маша атынтан хаҕалаабытым, атынынан бүтэрдим диэби курдута. Тэнчо. Көрсүөххэ диэри доҕоттор.